Turitg. Cler blov e rösa. Aint ils chos da bgers esa cler. Rösa es per las mattas, blov per ils mats. Ma sest che? Pü bod d'eira quei precis cuntrari. Historisch gesehen ist früher die Farbe von der, von der Knaben, von der Jungen ist, rot gewesen oder rosa. Und bei den Mädchen ist es blau zugeordnet worden. Es ist eben wichtig, um sich bewusst zu werden, das ist ja gar nicht immer jetzt so zugeschrieben gewesen, wie wir es zugeschrieben haben. Also vor 80 Jahren hat das gekehrt und wir kennen eigentlich nur noch diese Perspektive. Aber früher ist es ganz lang, jahrhundertelang anders gewesen. E la fin finela sun que jo simplamaing duos colurs. Ma scu tar bgera otra roba er, nu voul que jo dir cha tuocha automatic tar mat u matta. Ciao ti! In quista emischiun declarainsa perche cha bgers pensan uschè e che cha ti poss fer incunter. Cur cha tü ed eu essans gnies in quist muond, d'eirans cun quist fögl, alv e sainza pregiudizis. E quei cul blov e rösa, che avaiva per nus auncha üngüna munteda. Ma lura imprendainsa di per di nova roba. Per exaimpel que cul blov ed il rösa. Nus imprendains adüna dapü. Ed il fögl dvainta adüna pü plain fin cha nus vains ün cler purtret cu cha nos muond guardora. Ma es quist qua propcha la realited? In Inghilterra ho quista classa da scoula fat ün experimaint. Els han clappo la lezcha da disegner üna persuna chi svola cun ün aviun, üna chi stüzza fös ed üna chi fa operaziuns. La granda part dals iffaunts han disegnò ün pilot, ün pumpier ed ün meidi. Homens. In lur cho d'eira cler cha homens fan quist job. Questa es lur experientscha u quai chi sto sün lur fögl. Lura haimmi però clappo visitas d'üna pilota, üna pumpiera ed üna media. Ma cler, ed eir duonnas chi fan quists jobs. Perquai poss dimena sömgier da mincha job da sömmi. Istess scha oters dischan cha quai saja plüchöntsch qualchosa per mats u per mattas. O co esa tar profis da ballapè? Vi da chi pensais? Vi da Messi? Ronaldo? Seraina Friedli? Na, ma l'Engiadinaisa es eir ballapesta professiunela in Italia ed ella es ün bun exaimpel cha nu dependa scha s'es uossa ün mat u üna matta. Also cur cha d'he cumanzò cul ballapè, quel era propi cun quatter tschinch ans sülla plazza davent scoula, nu d'haja mê pensò cha pudess fer quella scu misteri, ma cha là d'eira que forsa ün po speciel, cha üna pitschna matta es mincha di sün plazza. Üngün vess da quella vota pensò ch'ella dvainta üna vota ün profi, na ch'ella svessa. Intant ella dvanteda tschinch votas champiunessa svizra. Ho giovò illa Champions League da las duonnas e giova per la squedra naziunela svizra. Daspö la sted passeda ella uossa profi in Italia ed ella vuless motiver er ad otras mattas cha sömmis per dvanter realited, scha crajen propcha landervi. Poi es eir cler cha nus chi essans uossa in quell'eted d'ir a l'ester vains ün po eir quista responsabilited per la prossima generaziun da da hai da da dir quistas vias ed eir da musser als a las pü giuvnas cha que es possibel e cha cha's po insömger da quelò. E perquei recumanda ella da simplamaing trer tres quei che cha's vuless, sainza tadler memma bger süls oters, perquei cha a nu do jobs chi sun be per homens u be per duonnas. E gest sche qualchosa qualchosa et fo plaschair, per exaimpel il ballapè, alura na udir a destra u a schnestra che cha la glieud disch, fo quello che fo plaschair e sche es alura ün po talent, ün po vöglia da lavurer, da migliorer, hai, senta in tia cor e fo quello che fo plaschair e alura gnarò tuot uschè scu cha stu. Ma insè esa schon curius. Perche fa nos tscharvè quista differenza? E manatsch sch'üna duonna o ün hom es uossa profi da ballapè? Quai es doch bain istess. Cha bgers fan però üna differenza o da che fer cun il möd e la maniera co cha nos tscharvè funcziuna. Nies tschurvi, il detg computer. Milliardas de puncts cun savida ein el tschurvi, a quels puncts ein mintgamai colligiai in cun l'auter. Brattano informaziuns agida nus el mintgagi da far tut. Tut vegn dirigiu naven da sicheu. A bia da quei capeta senza che nus stoppien studegiar bia. Il tschurvi sa automaticamein tgei far. Culs onns emprendel quei. In exempel. Per ir a scola stos ti buc mintga ga studegiar nua ch'igl ei da dir, dretg ni seniester. Il tschurvi decida quei automaticamein a ti sa semplamein ir senza patertgar. Mo il tschurvi fa mintgaton combinaziuns ch'ein buc correctas. Per exempel, sche ti has ell'entira scola mo scolastas e negins scolasts, cumbinescha tiu tschurvi automaticamein aha, dunnas ein scolastas. Mo quei ei mo in pregiudezi e dat è ina massa scolasts, semplamein buc grad en tia scola. Nus tots vein da quels pregiudezis el tgau, igl ei normal. Also wir haben alle Vorurteile, sie können nützliche Funktionen haben, aber es ist wichtig, dass wir auch immer wieder darüber reflektieren. Jetzt auch bei dem Rosa- und Blau-Beispiel neugierig sind und sagen, wieso ist das eigentlich so? Also Sachen eben hinterfragen. Il tschurvi diregia è il pregiudezi davart las colurs, rosa e blau. A quei malgrad che quei ein semplamein duas colurs. Werbung tut das klar steuern, dass man auch mehr verkaufen kann. Also wenn jetzt zum Beispiel eine Schwester und ein Bruder wollen nicht beide mit dem Rosa spielen. Das heißt, jedes braucht ein eigenes Spielzeug, das heißt, man kann mehr verkaufen. Man nutzt das bewusst. La fin finala ein rosa e blau duas de biaras colurs, ti sas ve bugen tgenina che ti vuls. Ni ina ni l'autra ei da buobs ni da mattatschas. Quei semplamein in pregiudezi en biars tgaus. Ma daco vein nus insomma da quels pregiudezis? In exempel. Sche descrivel ina persuna ferma, curaschusa e gronda patratgan els biars vida in um. La raschun els films ni en televisiun eis il bia els umens ch'ein exact aschia. A perquei cartin nus che tut ils umens stoppien esser aschia. Mo ei dat è bia umens ch'ein tut auters, il medem vala naturalmein era per las dunnas. Ich bringe es zum Beispiel am, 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 am Beispiel von der Minnie Maus und Mickey Mouse. Das sind ja so kleinere Superhelden. Aber dort geht es auch darum, wenn jetzt beide können ihre Rolle verlassen also nicht beide können kochen daheim, beide gehen raus und erleben Abenteuer, dann sind sie auch nicht so zugeordnet die Rolle. Wenn jetzt aber nur der Mickey zum Beispiel daheim bleibt und kocht und nur die Minnie kann ein Detektivabenteuer draussen erleben, dann sind sie sehr zugeordnet und können gar nicht ihre Talente entfalten und entdecken. Hollywood ha capiu che drova buns models el kino. Herox che san esser masculins ni feminins, a san esser in bien exempel. Mintgin de nus sto emprender d'acceptar mintgin sco lei, perquei mintgin è differents, ad ils paucs correspondan al maletg el tgau. Seigi quei heroxas, ballapeistas, scolastas e bia auter. Ma er ils hobbies vains nus automatic ün purtret aint il cho, sche quei uossa ün hobby per mats u per mattas. Sincer dit, sche pensi vi da ballet, lura pensi vi da mattas u duonnas chi sotan. Ma quei nu vol dir che sto er esser uschè. Lino, Elia e Noah, els trais sun illa gruppa da ballet a Cuira. Ed ad els pleja. Ich tanze halt auf sehr viele verschiedene Tanzarten und das Ballett ist so wie das Größte, weil es ist, es baut dir Muskeln auf, es baut dir alles auf, auch Körperspannung und so, und das kannst du nachher überall bringen, also brauchen. Und darum finde ich es voll cool. Und auch, dass es mal etwas anderes ist, mal andere Musik auch. Nur Fußball. E perquei fem uossa er già daspö püs ans ballet. Er scempel dal ballet adüna darcheu dir tot ils commentaris. Ich glaube, man hat so ein Bild vor, wenn man so an Ballett denkt, dann denkt man so an so, so eine Ballerina mit einem rosa-roten Röckli Und auf, Spitzenschuhe. auf der Spitze und sie machen komische Bewegungen und so. Ja, weil die Mehrheit der Buben, die das Hobby hat, eben Fußball und nicht Ballett hat. Und ja, es ist halt nicht so häufig in der Schweiz. Und sie sind sich nicht gewohnt. Ich bin jetzt der Einzige in der Klasse, der Ballett macht. Aber Hip-Hop oder wenn ein Bub Hip-Hop oder so macht, der wird dann nie richtig gemacht, weil dort ist halt die Musik moderner und die Bewegung ist nicht klassisch, sondern eher eben auch modern. Ed uschè sun ils trais mats già la mited da tuot ils homens chi fem illa scoula tanzeria a Cuira ballet. Ses homens e 234 duonnas. Also, wir haben in der Klasse zwei Machos und die finden halt ballettischer Mädchensport. Und darum bin ich auch sehr lange gemobbt worden. Aber jetzt zum Glück nicht mehr, weil sie langsam kapieren, dass zum Beispiel in Russland fast jeder zweite Bub tanzt und dass es auch, also auch anstrengend ist. Illa Russia fan bgers mats ballet. Ballet güdia da dvanter ün dret hom e suvenz la tenuta. Ed uschè derivan da la Russia eir superstars da ballet. Per exaimpel Sergei Polunin, chi sota lura avend millis e millis d'aspectaturs. Ballet es dimena bger dapü co be chotschas rösas e movimaints feminins. E que vulessan eir ils trais mats cun lur exaimpel musser. E fer cha dvainta ün bel di eir tar nus tuot normal, cha mats fan ballet. Ed eir scha do minchatant ün u l'oter total commentari. Els nu's laschan dir dad oters che hobby cha dessan fer. Also ich werde so lange weitermachen, bis ich das Gefühl habe, also eben, es macht mir keinen Spaß mehr oder es geht auch nicht mehr auf mit dem Studium, zum Beispiel mit der Lehre und so nachher. Ich finde, das entscheide ich auch selber. Da kann niemand etwas sagen. Solange es mir noch Spaß macht, dann mache ich das weiter. Ich werde mich nicht davon abholen lassen, ausser wenn ich finde, nein, jetzt ist wirklich gut. Und die anderen haben da nichts mitzureden, ausser meine Eltern. Lino, Elia e Noah sun buns exaimpels. Per na penser in mats e mattas, blov u rösa, dimpersè da fer precis que che cha's voless e do eir gust. Also, in se esi uschè cler cha eir mats pen fer ballet. Ja, e quai sto fer ün pêr correcturas co mia figl. E tü? Tschüss e fin bainbod.